Jara porohalore bissaji, ortat porohalore bicches goron. Bele ei jonmobo ja baji agong, ja baji, mor do Buddhor mote arekko jonmo age. Te ei jonmobot ja kisu degongor, sunongor, iyokalot mui protyokko proman pangor. Te bobissot jonmobot do ei hono jone hoi no paribakke je mui sorgot jem, mui norogot jem, mui Brahmalogot jem, mui bele rajo hul, sreshti hul, Chakraborti raja, Deboraj Indro, probabsali debota, bor ekko montri emboi. Porohale do hono jone hoi no paribak. Te iyokalot jonmo onei, dangor onei, kisu tahole hoi pare. Te sitte pondit manuchchune babonde otite punnor darai bottomane mui ei dhoronor mui ei dhon sompotti ei hamei pacchung ba mui manusso jonmo lab gocchung. Te mor do aro moronor por arekko jonmo age. Tale se jonmobo hene mui suge themboi? Se dhoronor hoyekko dega jaide dayok dayika mon manosikota loi than. Te se manuchunore judi dhomo hoda hole, dano hoda hole, silo hoda hole, bhabona hoda hole, iyogar porokaror hoda hole, tarare bej hoi no pore. Judi bele ekkan biharor moddhe hono ekkan ei ham adot jekono ekko bhante ye loye, bele te sunni ei omuk jagat bele ekko bhante ye ei ekkan uddog nejeye. Tale se ubasikabo te sinte gorede uddog nejeye mane tar kayik porishrom, arthik porishrom, tenga poisa hamakkai lagibak. Tale se porohalot bissaji ubasok ubasikabore judi sunede oi, tare se dega jaide bej hoi no pore. Ei hi kayik porishrom dede, hi arthik sohojogita gotte, bej hoi no pore tarare. Te thik todrup bhabe ei je sil paladeyo, bele te sunnede Buddhottun ba boi purinei ba bhikkhu songhottun sil palele ruboban oi, nirogi oi, dirgho ayu oi, ei te iyot porohalot suk santi lab gore ebong ki moronor por norgor muge dabito no oi. Te ei dhoronor silor gun te jani pacche, hobor peye. Tale dega jai je sibere judi silo hoda hore, bej hoi no pore. Te automatically te Panchasilo rokka guribo. Bej hoi no pore de ai. Te indi judi bhabona hoda yo hole, te jibe bele ei bhabona somporke kisu jani pacche, ei buji pacche, bhante daittun ok ba boi purinei ok, bele moitri bhabona gurile bele 11gan phol lab oi, te jani pare. Bele hi oi, mono chitto bele sonchol oye, ekka bele Buddho hoye, anapan sriti bhabona gurile mono chitto bele kisuta santo guri pare. Tale te anapan sriti guri pare, gurine te mono chitto bele santo guri pare. Orthat ebabe Buddhanusriti bhabona, Dharmanusriti bhabona, Sanghanusriti bhabona, Theganusriti bhabona, Debotanusriti bhabona, Moronanusriti, orthat je jibe dokko, te jibe porohalore bisses guribo, siyonge tareyo bej omugo ma, omugo bap, omuk sonomonye, omuk bhante, ja ja bhabona gole ja bej hoi no pore tare. Hitte te hobor paide, bhabona somporke hobor paide jani parede. Te thik todrup bhabe ekko ma babore, e ma bap bele Buddho hoyede, ma babore buro ole, boyobriddho ole, tare seba gurile, puja gurile, tar jiyan lage siyan judi jotha samortho onujai judi tare boron poson gurile, punno bele oi de. Te Buddhor hoda suninei, bhante daitto desona suninei, sen mile morottoreyo bej hoi no pore, ja to mamare pala goi ja, to bappare pala goi ja. Hitte te porohalore bissaji de. De, thik ebabe olode geni manjegune se dhoronor judi tara bekka bisleson gurinei judi gobesona guri guri thande oi, sigunore bej hoi no pore, dhormo hoda. iyen gor, ubon gor. Hoi porede jigune no bujon, mane porohalor biswasi noi, e sigunore bej guri hoi porede. Jemon Bonobhante jekke baji elo, gonda dige do mo hoda hodon. Te Bonobhante hoide, tumi judi ecche mo hoda dottai, Buddhor hoda dottai, tomare bej hoi no porilung hore. 5-10 minute hoine sej guri di parilung. Tumi no bujo de, bar bar hoi porede tomare. Ei sitte dirgokkon gurinei dhormo hoda hoi porede. Jemon Buddho amolot te toma dokken je dayok dayika elak, te ama dokken je bhikkhu songho elak, te bhante tai dhormo hoda hone asonot boide hene Srotapatti Sokridagami dayok dayikagune lab guri don. Bhante dagi dhormo hoda hone, Buddho dagi hone. Tar olode bujibar khomotagan bej olode tara. Gyanan bej olode. Jare hoye oi je hono hela helele final-ot udilegoi, mane sot je theory bujinei, je mane kola kosol bujinei gol di paribogoi, te kappo iye goi. Te iyot olode, te se final-ot jeye bektigun olode hono jen ten final-ot jei no pare. Onek tar porishrom gora pocche, onek tar hadoni gora pocche, tar moddhe te final-ot jei pacche de. Te iyot o siyonge mui Buddho amolor dayok dayikare final-ot jei para oide. Orthat olode Buddhor hoyekkani theory bujinei dayok dayikagune ekko hodai ekko mane gadai Srotapatti Sokridagami Anagami lab gocchon de. Te ikko olode amagun hi prothom round-ot ejo. De, ei sitte prothom round-ot age de amattun bar bar hobore, guji guji hobore, je tumiyo no bujo, amiyo no buji. Te amiyo je eto ei dhormo hoda hoi, maje moddhe mui babonge, jemon oi iye hi hoi, Naksen Bhante hodagan maje moddhe babonge. Te do debologot, iye, sorgottun manusso logot ei jonmo grohon gurinei emon mane ekko sriti somponno bekti ai. Te rage pare de, cassette-o dokken, cassette-ot jemon recording guribi, mobile-ot jemon recording guribi, jen hobo sen te monor iye guri pare, rage pare. Ei Naksen Bhante-o sedokken olode. Mane ta guru thakurbottun jen ekbar sunibo, Bhante hoide ar more no hoja. Ekbar guri bana sune de, ditiyobar tare hoi no pore ar. Tripitokko tare sigeyon de, ekbar guri bana reading bana madi don de. Tripitokko ta mujungot bana hebar pore don de, ekbar guri bana ta mujungot uchcharon guri don de. Te olode no hoyo ar, bondhugon ar no hoyo ar, mottun mugosto oi jeyegoi. Sinte guri so obo. Bana ekbar guri bana tare. Te se Tripitokko te ebit ubit guri ganai 7 maje complete guri feleye. Gobesona guri guri ni ai. He, te hotte mui do Tripitokko goda hi hoi mugosto gurineyo, hridoyongom gurineyo, je hi hoi mui iye dokken gore. Oi iye sagor, iye oi manjo iye guru sorai bana. Dinnobo gurugun mor, belle ole goro girossor. Orthat olode Buddhor dhormo hodani bekkani te pedo bidire bote, hintu te margo phol sunno ejo. Sitte hotte oi dhormo hodani te parileyo, hintu te margo phol ejo lab no gore. Jemon oi guru sorai nibo. Dinnobo guru sorai oide, mor, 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 mo gurubo hudu jeye, mo gurubo hudu jeye. Belle eboyo goro girossore igun thor. Noi na, hucchu hei no pai, dudo hei no pai. Bana te gore nai. Sagoro dokken. Ei son Naksen Bhante bappe deyo, muiyo ejo Tripitokko mugosto gurineyo, hridoyongom gurineyo, je mui ejo sagoro dokken gore. Na, iye mottun ekke nijosso sompotti dokken gurinei mottun ham gora puribo. Te ekdin ye hangot jeye, hangot je jai, ta guru thakurbo hoide, ei Naksen dhormo hoda hobor. De, te dhormo hoda hor, dhormo hoda hode, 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 hode. Ek dhormo hoda loi ubasika boyo Srotapatti se dhormo hodagan doi jai. Nagsen bhante srotapotti, ekke dojone srotapotti oyon. Nagsen bhante do no hoda hoye, ta hodagan do teyo do srotapotti lab gocche, ar ta hodagan do se upasika bo srotapotti lab gocche. Ekkore dojone srotapotti bo lab gocchon. Te ta guru thakur do hobor peye. O Nagsen bhante serbo storottun ekko stor te lab gocche. Orthat srotapotti bo lab gocche. Te ekka olode o Buddhor ser bhagottun ek bhag lab gocchon. Te thik sot ta hobar olode nijosso sompotti ek stor mui lab gocchong. Te moro maje moddhe mone hoide, e bana hongor, ai hongor, e bana hongor. Tumiyo nei, muiyo nei. Je sonyo se sonyo bade hari sedo. Homole je hi oi, sibe lab guribong. Thik nei. E moro maje moddhe se, maje moddhe ai sinde ejette no hom biya no dhormo hoda. Te aro hono upasika, upasok honde, "Bhante, dhormo guru dhormo hoda hoiyo nei. Tui no ole do ekke juro gore." Aro sindiyo pamong aro mui. De, te bhanteyo ekka juro guri thai, ha ham te gore. Te teyo hoide nije bhantettun te dhormo hoda nije sunni, nije mukto no ole opor jonore dhormo hoda hoi no pare. Te muiyo se maje moddhe babong. Oi, bhante hodagan. Nije mukto no oye gurinei manjore dhormo hoda hoi no pare. Te aro sinde goronge, accha Buddho amolot jidukkun dan bhante dhormo hoda hoyon, bekkun do hono orohot bhante dhormo hoda no, haja, haja bhikkhuyo dhormo hoda hoyon. Te sen do ekka mone aro bujan. Noi, yo ho gore. Te aro undi aro hoi, undi aro ekkan hoda peyong goi di. Pithibir moddhe bele ja kichu bele dan age, sob chaite bele utkristo dan, uttom dan bele dhormo dan. Manje honde, onege honde, danor aja bele sreshto dan, kothin sibor dan. Mui sen bhul hong. Sen obode na bostur moddhe, bostur moddhe sreshto dan obode. Orthat pithibir moddhe ja kichu dan age, bostur moddhe olode kothin sibor dano sreshto de. Hintu bad bagi jedokkani dan age, sittun olode uttom, utkristo, sreshto dan olode dhormo dan. Ei sini ekka bukko ekka dangor guri thange. Te mui sitte honge bar bar hong mui siyen. Tumi je agas batti goror, Buddho murti dan goror, songho dan, ai osto poriskar dan goror, je mui tomattun jitte. Hitte mui sejon din do nigile dhormo hoda hong. Mottun je agas batti bola no lage dada. De mor iyen doi or sal loiya. Hitte Bhogoban Buddho hoyede, otite tui dan gotte, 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 te dano sanskar tui bare parili, bobissote bele sibere dano hoda hole goi bej oi no pore. Hitte te otidot dan derene de ekkan mane punno sanskar te gori utte de. Te indi bele sil palade, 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 bobissote bele hono ekko ajjo bhantere ragot bele, upasika sil pala hole bele sibere bej oi no pore. Oi te otite sil pale pale ecche de. Ar jibe otite bhabona guri guri ecche, bortomane bele sibere bele bej bhabona hoda hoi no pore. Hitte te otite bhabona gorana sanskaran te gori tulle de. Ei bortomane sibereyo bej hoi no pore. Te muiyo sange ikku jini mugan poda guri thonge oi. Mo paromigan do jen ten paromi noi. Mor do somoto mottun age jeda goi. Mor ekka diri age para. Te diri jokke age. Te se paromigan lab guribatte sele mottun do mo hoda hoi pore. Se sottobo obatte sele goi. Se ei genigan lab guribatte sele goi. Ek nomborot bele age dhormo hodagan hoi pore. Ei sitte mui dhormo hodagan no eronge. De, dhormo hodagan sitte mui honge. Sitte honge, a bhante oi ai, ham te guro. Muiyo ham mo phage phage, phage phage mui ekka dhormo hoda hom de ai. De, ei hitte mui dhormo hoda hong, nole no holung, maje moddhe gong tulung. No hom biya hong dhormo hoda. Ekke hiyo no hom biya. Te aro maje moddhe hobor ejede, bhante no hole hene, hoburibo hoburi. Ei sitte hobor ede. De, te jai hok, te tumiyo ei je ekkan bak sanskar, je sob somoi gom hoda hobo, hattuno gom hoda bair obo. Senotte bak sanskar oi. Te bortomane jibe bak sanskar gori tulibo, bobissote jibe taratari dol obo goi. Jibe kayik sanskar, petrani hotta no gore, suri no gore, bebisari no gore. Bortomane jibe se binoyan te thik agebo, bobissot jonmobo taro sebabe godito obo goi. De, teyo petrani hotta no guribo goi, suri no guribo goi, bebisari no guribo goi. Seta kayik sanskar oi. Te manosik sanskar olode te lobh, hingsa, miccha dristi loi no thebo. Iyokalot jibe lobh no guribo, Manjore hingsa no guri, tobe mui hingsa hoda hole muiyo dora porong, muiyo maje moddhe hingsa ede. Te hi guribo, haja bhikkhu, haja manuj do je moro eje. Te eleyo control ragana ai. De, jemon gina baire no jana ai. Jemon ekkan oi goro moddhe jemon sero hittedi boundary wall no don na, ekkan nirapotta lai ai. Te mui mone gorong hingsa do directly hono bodoli no pare, aste aste bodolana, tobe overtake no gorana goi jai. Bej gurinei goi reaction guri. Se ekka ulta gurinei agami jemon balu dula didi nijo gayot pore, porobottidi gat podi gat. Tui bele manjore gom hoda hole, tare manje gom hoda hoba. Tui manjore hingse gurili, oporjone tore reaction guribo, hingse guriba. Te moro je maje moddhe eje. Je ubasika maje moddhe eje. Te eleyo ekka je control ragebar chesta gorongge ai. Te aro te mittha dristi. Ei je ekdagi agonde, onisi agaj batti angele goi punno oide, ekdagi agon. Tomare iye guribar chesta guribar. Onisi Buddho murti dan dile punno oide. Ei sigun de mittha dristi. Sitte de mono iye olode jibe lob no guribo, hingse no guribo, mittha dristi loi no thebo, bortomane no thebo, tar bobissoteyo te sini no guribo goi jai. Sitte muiyo, hitte Anando Bhante hotte Bhogoban Buddhore, Bhogoban, iye, Buddho hotte Anandore, "He Anando, oporjonore dhormo hoda hona sohoj noi. Odite hu punnoban sigun o poribo. Te manjore tara buji paribakke." Te muiyo mor se paramigan puron guribatte selegoi. Ei, iye dhormo hoda mottun hobo. Sitte mui ekka dhormo hoda hobar chesta gorong ai. Te mui jiyan mui porong, jiyan lab gorong, jiyan gobesona gorong. Te sittun jodi bekkan do ono di no pari. Te sittun jodi sulo bagor jodi ekka ekka tomare di parong oi, moro punno obo, tomaro punno obo de ai. Te jai hok, protidin eba, ei protidin agaj batti angebagi, protidin notun notun nuo nuo gorot jemon gele at bodole bhat hei pari oi. Te idu eleyo protidin ekka ekka nuo nuo hoda pebade ai. Te jai hok, bekkunor suk ok, mongol ok, te bekkune ready o, hakkon bhabona guri.